Aku sengaja telah memberimu tanda dengan tinta jiwaku untuk membedakanmu dengan yang lain. Aku takut bila sekali waktu kehilanganmu hanya karena pandanganku dirayu oleh genit ribuan gemintang lain. Karena ketakutanku juga, diam-diam tanpa seizinmu aku memindahkanmu ke dalam ruang jiwaku. Sebuah cerpen kedip kecil kemuning. Setiap kali cakrawala malam datang ketika gemintang sedang memainkan tarian kedipnya, aku seperti terkurung dan terjebak rindu malam. Jersey-nya terbuat dari senyawa baja, kemuliaan, dan kasih sayang. Sangat kokoh dan rapat menutup lubang yang tidak mungkin jiwaku dapat keluar dari jebakan rindu itu. Dalam jebakan itu, selalu saja aku mendatangimu yang mewujud di keramaian cakrawala malam, mencarimu di antara ramai kedip gemintang. Selalu saja aku yang sembunyi di balik pandang mata, kembali menatapmu bintang kecil kemuningku. Selalu saja aku harus memberi pandang lebih padamu. Baru setelah itu, mungkin jika mampu sedikit kesempatan pandang kepada gemerlap gemintang lainnya. Kedip mungilmu, cahaya senyummu, membuatku tak kuasa untuk sekejap saja berpaling, memandang yang lain, apalagi mengeluarkanmu sedikit dari ingatan nuraniku. Ya, jerujinya sangat kokoh. Kini senyawa itu tidak lagi menjadi jeruji jebakan yang mengurung, tetapi menjadi jajaran bidara yang teduh dalam firdaus, dan buahnya memandarkan kedipan cahaya hati. Ruang jeruji itu telah menjadi ruang surga, dan dengan sadar dan sengaja aku menyerahkan diri ke dalamnya. Dan aku ingin sekali tempat itu menjadi rumahku. Dan benar, kini aku tidak merasa sedang terkurung, melainkan sedang tinggal di dalam rumah jiwa yang memberi rasa cukup untuk segalanya dan tak membutuhkan apapun selainnya. Begitulah aku memulai mengenal pohon penyerahan yang tumbuh dari akar keikhlasan. Sejak itu, mengingatmu sama saja dengan memandangmu, dan memandangmu membawaku dengan sangat sadar masuk ke rumah itu. Tak ada lagi ruang dan waktu yang kosong tanpamu. Pernah, suatu ketika aku ingin mengundang kebosanan mengingatmu. Aku mencoba sekedar menghitung seberapa saja bintang yang ada di sekitarmu, sambil menghayati kedipan senyum mereka. Tapi aku tak mampu. Engkau selalu hadir di antara angka-angka hitungan, dan bahkan di setiap durasi kedipan mereka. Kebosanan memang datang juga, tapi untuk mereka, gemintang yang ramai itu, tidak untuk kamu. Dan kini, memandangmu sama saja bila berada di sampingmu, bersama, menjadi kedip kecil kemuning. Aku sengaja telah memberimu tanda dengan tinta jiwaku untuk membedakanmu dengan yang lain. Aku takut bila sekali waktu kehilanganmu hanya karena pandanganku dirayu oleh genit ribuan gemintang lainnya. Karena ketakutanku juga, diam-diam tanpa seizin, aku memindahkanmu ke dalam jiwaku. Dan engkau, bersama senyum kedip kemuningmu itu, menjadi jiwaku yang mendenyutkan nadi di kehidupanku. Lalu dengan apologi aku kadang menuduhmu telah mencuri hatiku dan membawanya pergi bersamamu, hingga aku harus merindu, merancang dan merangkai sepi, menanti malam, waktu di mana engkau selalu muncul bersama kedip kejauhan. Karena kedip kemuningmu, aku kini sangat percaya bahwa engkau bintang kecilku adalah juga kunang-kunang yang bermain, menari, melintasi rimbun pohon, rimbun pucuk dedaunan. Kunang-kunang yang membutir tasbih di malam hari. Bintang kecilku adalah kunang-kunang, dan kunang-kunang adalah bintang kecilku. Kini aku rajin menanam aneka pohon nurani, menyiraminya agar terus tumbuh, dan merawatnya menjadi sebuah taman. Ya, agar kunang-kunang dapat bermain dalam taman pohon itu. Lalu
juga menjadi taman kunang-kunang di malam hari. Belum cukup rasanya, hingga taman itu kujadikan rumahku, rumah tanpa kamar. Aku tinggal di dalamnya. Tapi aku juga kadang menyebut rumah itu dengan kamar besar, lebih kamar dari rumah. Kamar beratap dedaun, berpilar batang pohon, berjendela celah dedaun sebagai lorong-lorong setapak untuk mengintip, dan berlantai tanah beralas permadani dedaun kuning kering. Bahagianya, hampir setiap malam dapat bermain bersama kunang-kunang, mengejarnya melintas bukit kecil, rimbun pohon dan bunga, sungai-sungai, dalam syair gemericik. Kadang ku terjatuh lalu bangun lagi sambil memanggilnya yang seolah sengaja terbang rendah agar aku selalu dapat mengejarnya. Kadang ia hinggap di dedaunan yang tinggi. Aku melompat meraihnya. Sebenarnya aku dapat meraihnya, tapi juga aku sengaja untuk tidak menggapainya, agar ia dapat terbang, berlari, dan kami terus bermain kejar-kejaran. Kadang ia berhenti berkedip. Aku kehilangan dan mencarinya menyusupi belukar taman. Ia hinggap di atas rumbun ubun-ubunku. Tentu saja aku dapat melihatnya. Aku berbaring di hamparan daun kering, memandang langit. Di atas sana ada bulan sedang tersenyum bersama jutaan gemintang. Jangan-jangan ia telah naik ke cakrawala malam menjadi bintang kecil di atas sana. Tapi tak kutemukan bintang kecil kemeningku itu. Marahkah ia padaku? Atau ia telah kelelahan bermain? Tiba-tiba ia terbang berkedip di atas mataku. Aku berdebar. Ternyata ia masih dekat. Aku senang dan memberinya kesempatan menarikan kedip kemeningnya tanpa kejaran. Bahagianya aku bila di malam telah tiba. Karena itu, aku hampir saja membenci siang. Sebab sinar mentari begitu dominan dan menjadikan seluruhnya terang benderang. Tentu saja, karena kehadiran matahari, senyum kedip kemeningku tak dapat kupandang. Bahkan tak dapat ditemukan oleh keterbatasan jarak pandang mata terhadap tajam sinar matahari. Hampir saja aku bersikap tak adil. Di siang hari aku selalu menanti malam, namun di malam hari aku tak berharap datangnya siang. Bahkan aku tak ingin lagi menikmati kokok ayam sebagai ritual zikir semesta penyambut fajar. Ya, karena kokok itu tiba-tiba menjadi pemegang otorita untuk menginstruksikan pergantian waktu. Malam harus bergeser dan fajar datang tersenyum. Aku benci tanpa memandangmu meski sekejap, sedang pagi telah mengundang siang segera berderang. Karena hampir membenci siang, aku pernah senang saja kepada musim hujan yang segera tiba, yang dengan awan atau mendungnya dapat menginterupsi dominan benderang dan panas matahari. Ternyata kebencian tak dapat menyelesaikan masalah dan menghadirkan kedip bintang dan kunang-kunang. Bahkan di musim itu, mendung dan hujan juga menginterupsi dominasi gemintang dan serangga kunang bila malam telah tiba. Permadani dedaun kering lalu menjadi lembab, basah, dan juga terbawa arus air. Embun malam yang menyelimuti daun dan ikut memantulkan cahaya pun tak berdaya diterpa hujan. Tak ada bintang dan juga kunang. Aku ingin menebang semua pohon di taman itu karena tak berguna lagi, pikirku sesaat. Tapi aku juga tak ingin kehilangan rumah bersamamu. Aku masih yakin engkau hanya tak nampak, tapi tidak berarti jauh atau tiada. Seperti juga ketika malam, engkau hanya tampak jauh, tapi tak berarti engkau tidak didekat. Aku harus menjaga diriku dan engkau, karena kita berdua telah menjadi bagian dari taman itu. Kita adalah taman itu. Baru saja aku bertengkar dengan beberapa warga sekitar. Mereka hendak memasang beberapa lampu di sisi jalan, di sisi taman.
Bahkan kain-kain dan plastik dengan warna-warni kata dan foto seseorang yang kita tak pernah kenal telah dibentang dan mengikat atau memakunya di pohon tanaman. Lampu-lampu itu ternyata disumbang oleh seseorang dalam foto itu yang berhasrat menduduki kekuasaan. Karena senang dengan taman itu, ia berencana akan menjadikannya sebagai taman wisata. Taman itu akan menjadi terang benderang dengan 1000 lampu dan ramai dikunjungi. Kita akan menjadi kaya dengan bayaran para pengunjung, begitu janjinya. Tapi buat apa gemerlap lampu jika membunuh kedikmu? Tentu saja aku marah dan mengusirnya semua. Mereka akan menghancurkan taman kita. Seperti mereka telah merusak banyak ruang dengan ketamakan. Aku benci semua itu. Karena taman yang telah kita buat adalah taman jiwa. Tempat di mana hati dapat tumbuh dan tafakkur, mengalir sungai cinta, menyuburkan kedamaian. Bukan taman, tetapi kamar yang ditaburi kedip kecil kemuning. Makassar, 8 Juli 2009.